Nō te haʻamata i te hōʻē ʻāua māʻa tupu, ʻia ineine noa ia te mau huero a te taʻata faʻaʻapu. E nehenehe ʻoia e hoʻo mai i te fare toa, e ʻaore ia, nāna iho e faʻaineine. I te fare toa, tē vai ra te mau huero mātau-noa-hia e te taʻata faʻaʻapu, e tē vai ra te tahi mau huero piʻihia hybride. Nō roto mai teie mau huero māʻa tupu i te mau faʻaineineraʻa a te mau taʻata ʻaravihi, ʻo tei tāpaʻohia i te pāpaʻiraʻa F1. E ʻere teie mau huero i te mea tauiuihia tō rātou hāmaniraʻa, ʻo tei parauhia OGM. Mai tā tātou i faʻahiti na, e nehenehe atoʻa i te taʻata faʻaʻapu māʻa e faʻaineine i tāna iho huero. I roto i te faʻanahoraʻa nā tātou ʻA tanu anaʻe nō teie mahana, e hiʻo mai tātou iā Eva, vahine ʻāpī roa i roto i te parau nō te faʻaʻapuraʻa i te māʻa tupu, tē hinaʻaro nei ʻoia e faʻaineine i tāna iho mau huero. E tē uiui nei ʻoia i te ʻaivānaʻa e tauturu nei iāna i roto i tāna ʻōpuaraʻa. ʻOia e te vā, ʻa parau mai na, nāhea vau i te māʻiti i tāʻu mau huero māʻa nō te tanuraʻa? E aha te auraʻa o teie pāpaʻiraʻa F1? Nehenehe ānei au e ueue faʻahou i te mau huero māʻa nō roto i tāʻu iho mau māʻa i tanu? E au iā ʻoe ʻia pāpū maitaʻi, e aha te māʻa tupu tā ʻoe hinaʻaro e tanu. ʻIa oti, e māʻiti ʻoe i te mau huero ʻia au ʻo tā ʻoe hinaʻaro. Te huru o te rarahi, tōna ʻū, tōna hōhoʻa, e te vai atu ra. Tē vai nei e piti hōhoʻa huero. Te mau pūʻohu i piʻihia F1, e mau huero nō roto mai i te mau rāʻau tupu hāmanihia, ʻo tei māʻitihia e te mau ʻaivānaʻa o te huero. ʻEita atoʻa e ʻōpanihia e ueue faʻahou i te mau huero nō roto mai i tā ʻoe mau māʻa tupu. Terā rā, ʻeita te mau māʻa tupu e tupu mai te ʻōmuaraʻa. ʻĀreʻa te mau huero mātau-noa-hia e te mau taʻata faʻaʻapu, te piti ia o te hōhoʻa huero e tupu noa iho mai te ʻōmuaraʻa. Nō te tōmāti, ʻia rave mai ʻoe i te huero o te tōmāti piʻihia māfatu puaʻatoro, e ʻia tanu ʻoe iāna, e tupu mai hoʻi te hōʻē tōmāti māfatu puaʻatoro. Tē vai ra te mau māʻa tupu ʻo tei hāmani i tā rātou iho mau huero i roto i te tiare, e mau huero ʻo tei tiʻa maitaʻi i te māʻa tupu mātāmua. ʻO te huero ia o te tōmāti. Terā rā, tē vai ra te tahi mau hōhoʻa māʻa tupu mai te tūtini, e tītauhia te tahi tauturu nō rāpae mai nō te faʻatito iāna. Nā te mataʻi e haʻaparare i te mau reʻa, e nā te mau manumanu e faʻatito. E mau huero taʻa ʻē tei tupu mai. Mai te peu e hinaʻaro nei ʻoe ʻia tiʻa mai te mau huero i te māʻa tupu mātāmua, e faʻatito ia ʻoe i te tiare ufa i te reʻa o te hōʻē māʻa tupu, hōʻē ā tō rāua hōhoʻa. E rave mai ʻoe i te reʻa o tā ʻoe e tuʻu atu i niʻa i te tiare ufa. ʻA tuʻu atu i te hōʻē pūʻohu nō te pāruru atu, ʻia ʻore te mau reʻa o te tahi atu māʻa tupu e tau mai i niʻa i te tiare ufa o tā ʻoe i faʻatito. Vaiiho rā te nātura ʻia ʻohipa, ʻia rarahi te māʻa, e ʻia pīpī noa ʻoe i te pape i muri aʻe i te faʻatitoraʻa. Nāhea i te māʻiti i te mau tumu maitaʻi aʻe nō te faʻaʻere? ʻIa māʻiti ʻoe i te māʻa hotu, e ʻaore rā i te māʻa tupu nehenehe maitaʻi, tupu maitaʻi, e te tupu ʻoiʻoi. E nehenehe atoʻa ia ʻoe ʻia hiʻo, mai te peu e tupu maitaʻi teie tiare noa atu ʻaita te pape e rahi, e te itoito i te faʻaruru i te mau maʻi, te fāito o tōna hōhoʻa, e te rahi o te mau māʻa. ʻA parau mai na e te vā, mea nāhea ia te raveraʻa ʻia noaʻa mai te mau huero? Tei te huru ia o te hōhoʻa, ʻia tāmā pinepinehia te māʻa, e haʻamarō te mau huero, hou ʻa vaiiho atu ai, mai te tōmāti e te ʻīʻītā te huru. Nō te tahi atu mau māʻa tupu, te pota, te rāʻau tupu faʻanoʻanoʻa māʻa, te tete, ʻia vaiiho noa ʻoe, ʻia tupu noa ʻōna, mai te mau tiare te huru. E ʻia noaʻa mai tāʻu mau huero, e aha ia te vairaʻa pāpū aʻe nō te vaiiho i teie mau huero? ʻOia, uiraʻa maitaʻi roa teie. E mea hau aʻe ʻia vaiiho noa ʻoe i tā ʻoe mau huero i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa. E tuʻu ʻoe i roto i te hōʻē pūʻohu o tā ʻoe e ʻōpani maitaʻi. ʻEiaha ʻia haumi, ʻia ʻore te mau ʻiʻino māʻa e tupu mai. Eʻita te tahi mau hōhoʻa huero e au i te māhanahana, eʻita e tupu maitaʻi. E te vā, tē vai ra ānei te tahi ārairaʻa ʻia faʻaʻohipa vau i te mau huero i haʻapatahia i te fare, ʻia faʻaau vau i te mau huero nō roto i te mau fare toa? ʻOia mau, ʻia rave mai ʻoe i te mau huero nō rāpae mai, ʻia haʻapaʻo maitaʻi ʻoe, nō te mea, ʻaita ʻoe e ʻite i tōna maitaʻi. ʻĀreʻa te huero e hoʻohia nei, e mea nahonaho maitaʻi teie mau huero. ʻOia hoʻi te manuia o te faʻatitoraʻa, te huru i mua i te mau maʻi, te huru o te māʻa hotu, e te vai atu ra. E haʻapaʻo maitaʻi, Tē vai ra te mau huero i tāmāhia e te rāʻau tīnai manumanu, ʻa rave mai te pāruru rima, nō te rave mai, e nō te tanu. E mea faufaʻa roa te hiʻopoʻaraʻa i roto i te māʻitiraʻa o te mau huero. E te tahi taime, e tītauhia ʻia faʻatito-rima-hia te mau tiare. ʻIa māʻiti ʻoe i te faʻaineine i tā ʻoe iho mau huero, e tiʻa māʻoiʻoi noa ia ʻoe i roto i te parau nō te faʻatupuraʻa māʻa. E, e tupu mai hoʻi te tahi ʻoaʻoa taʻa ʻē. E riro atoʻa te reira i te tauturu ia ʻoutou, ʻia faʻaʻapu maoro atu ā. Nō te tahi atu ā mau haʻamāramaramaraʻa rau atu ā, nehenehe ia tā ʻoe haere atu i niʻa i te tahua natirara a te pū faʻatereraʻa nō te parau nō te faʻaʻapu i te fenua nei. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia maitaʻi tā tātou faʻaʻapuraʻa.